Ka ma, Yah? Main. Ko main kamari, main jauah main lah. Di siko yang ado tanah mariko nyo. Di sinan lah. Siko syuting ya? Iyo. Jangan lupa ya, guys, subscribe channel Sepak Kudo 97. Oke. Cintailah diriku untuk selamanya. Sayangilah diriku untuk selamanya. Hapus semua rasa curiga. Hapus semua rasa tak percaya antara kita. Deh, mari. Lalah ya, kawan. Aktif nomor, eh? Ndak ado. Cubo aja lo, ya. Jalan aja lo. Jalan sorang? Iyo. Iko baju tukar lah, ko lah apo, baju merah pakai deh. Deh. Baju merah pakai ko, dan ko ado baju ko lah. Ko serah lah, apo, lah belok-belok ah. Iyo. Nah, elok. Nah, elok deh. Yuk. Baco dong, ah, jalan-jalan. Yuk. Wih, kak latih lai. Sudah caliak parak papa, icek eh, durian lah masak ni. Dak buah eh, lah kadang kalupan lah, kadang lai. Di-prank pandai papa, apa nampaknyo. Latih. Tu, ado lah budak duduak ah. Cak nanyo lah awak lu ya. Ilang latih. Terluka, manangis, tapi den tarimo sadonyo putusan yang lah da buek ciek yang harus da tahu. Dan mananti Datuak kambali, jujur den tahi nyo udah pai. Pai maninggaan usai di siko. Hah? Apo tu? Sia malempar? Urang siko urang. Ah, kayu mah. Kayu an deh lah, mantuak ai lah. Ah, mungkin dibawa angin, mungkin. Nyo overthinking bana lo lai. Ku mananti kau tu kambali. Apo ru? Pasti ado yang malempar. Oi, kalua kalian! Iko pohon yang bantunyo. Aduh, urang lah. Ya. Ha, manga pun siko? Mancaliak parak papa nah. Cek papa pan gak gadang durian situ, eh. Sana putiah inya. Kanai prank teh pan dek papa pan. Iyo, kini papa awak nah babarah taruih kajo nah. Putiah eh lu. Oh iyo, Kin. Ado inyo ka awak carito, di ma awak duduak ancak, eh? Siko lah. Jadi. Apo carito yo, Pat? Kabareko ah. Tadi awak sudah mancaliak itu awak kan, parak papa. Sabtu tu awak latiah, tu duduak di sinan nah. Ado yo kayu talempar. Ndak tahu awak dari ma lah. Ah, kicek awak kok kanai angin kayu apo, pohon en tu awak diaman en nyo. Tibo-tibo ado yo batu lai. Raso-raso ndak ado antu sinan lah. Takuik Pan dak? Ka takuik Pan antu nan teh. Takuik caliak Pan, Pan tinju eh. Tapi pocong dak ka bisa gai mangaja Pan dah. Kalau Pan tinju eh pocong nan. Dia malonceknyo. Tangannyo bakabek, kakinyo bakabek lo. Oh, berarti bagak Pan ya? Iyo teh nyo, Mak. Ha, iyolah, nyo pai tampek ayahnyo lah lu. Ado paralu. Ayolah, awak pai ka rumah Rapip lalu. Nyo manyalang mainan eh. Ancak-ancak mainan eh. Iyolah, awak pai lu, Ja. Yo. Dapek pinjaman. Ancak Rapip ancak. Ah, apo lah? Dia lah, roh. Allah, apo lah masalah ta? Hantu yo, oh. Iyo, ta kayu ndak yang angker. Astagfirullah. Apan? Dari itu kena, yo mana bantu pohon ni, kin. Tapi, Pan ndak takuik Pan jo hantu dah. Dek, sana kin, sana takuik mungkin. Karena yang pertama tadi lah lari wak nyo kin, tapi pura-pura bagak muko kin, kin. Pohon ko sabananyo ndak bahantu dah. Hah, tuh. Hah, kok cito nah? Apo? Impok cek tu. Hah? Apo tu? Hah, serius lah tu. Lah pulang epek dapek. Ih, apo tu? Hah? Jadi yang maimpok-impokan wak nan Inja di sinan tu? Iyo, teh nyo. Ih, Inja. Eh, lah baliak. Ha, ha, ha. Ka manunyah sawah kah? Eh, lah, lah. Nu bali sawah agak limo piriang mah ya kali nunyah sawah awak. Kua nan nunyah kini kah? Lah bandam kan dak? Ha. Ya, yang sakali dalam. Itu paling dalam. Ha.